Now, no be alezo ke futhi ngicela ke xa ngasunyuka singapho uzozijala sharp sharp okay right yes Skoda Kondi
Ayo. Khulumo wami lo. Isukile ngoku. Isukile ndiready mna. Ay, yun. Ay, pausos ko. Leka noba nisivimbi aniphakanga sinibona ibikhona ore inyama le khaya aniphakanga. Injalo. Awunamthetho kwakho. Kanti ubona mthetho la. Cela ubuso sisi kancinci nje ke good. Lo mama kasebenzi yena uphethe ibhiya. Ngizasebenza. Yachongokilanga ayikho nenyimela lokwazi hayi yenza zokushifta nje kayitswele Maxangaveli. Ada ngora ividiyo. Umkhono useqaleni uqale hayi uqiniseka medama ndawona Semakhaya sala
Yes, about. Not him now. Some kitchen up. Up some kitchen up. Hey, emakwethini intwana nanifuna kum mama zake intwana nifuna kum makwethini uthanda ndani ngathi ngiyageza umuntu ngabe ethanda wenje nje umuntu uyathandwa
uyathandwa luthando ewe uthathwa ngobuzana ezikake bezingekho nabakho nangoku bekutanda zana kakutyiwayo zibe ngenazivelayo bona ngo siza kubona before nxa serash banjani xa sowuphizu sithi hake xa seqhawukile ubanje nazi emotweni phaa sizamlinda ngalamini akutheni wena wethu suka uclean iphi mba utshothe uclean emgidini apha khonto yasori apha tyhini wathi sorry yeah. Sawuqalisa ngo kudala ndiqhuba ulifike emva hayi bokalo kwenze show bandiyavela ke apho kuyo yonke lo nto no band of joy funa bebekhona emgidini katata umgidini kabhuti adikhona yilo ndim lo yho akanokubethwa baphi uzawukwazi wena ethubeni nxa bapheka batya sicela uye kuza komva please good hayi onjani uyafoda iya siyanepa mama hayi siyanepa mama siyanepa yo ngoba uhlafuna not le ayizezophukayo le hayi ezezophukayo benza sapa oh shame ingcume liyanitya ingcume lihleli kuni ndlanixele bakhosikazi wethu hayi ndawuxola bethuna mna lo msebenzi wam mna kuthi manizokwenza into qhana andiphakamisile owam ngulona msebenzi kwayelokhuna kade ungayisikeleli nje ke siyitye ndifuna uyipheka ndifuna iphumile into abayifunayo uyabona uright akafoto ndifuna bamuncitupha apha kunini bafota ngefoni umntanam makafumane ikhamera le no. unantoni bakubona uhlungu ugeza ngalo no uba awumhlanga noba mhle uyibi yeah injalo right right nami injalo siyaqhuba ukhana
Manda nyane vile.
Hayi ngaba lapha tata. Hayi namana nibuke lapha endlini. Kuthi hey wazi wamhlekela tata. Good. Ila jamu kidnapper izo. Afini. Aingo. Okay, kidnapper light yam. Ah, tendi maga. Ai, da precisa estar bem até hoje. Go. Não vou mulher. Afela cakweni akayazi nomntana bangabantu bazindweni abazafela cakweni lokusebenza imali yabo uyasebenza nobhema nini ngiyathatha lo uthini chomi ndikelo uchomi yam senzokumpela kakuhle gqitha izawunyelwa kaloku uchomi kangathi niyombele nabawahala
andimnidi lokho umbane angawuthatha umbanana wakhe uweek andiyazi iqumbisana iikhamera zakho yokuncokola umntu uzawuphuma equmbe phaa evidweni tyhini ngathi esingcwabeni kulento umzimba ingathi kuyawufika umzimba apha kuwe ndihlala ohlobo apha kuwe kunobabini ya ndihlale kunobabini kusemgidini kuyabethwayo emgidini kakade into yasemgidini yobethayo akho singcwabeni apha sifote phaa kalo iviki jonge phaa ikrwala sukani hayi kodwa athi khona ngoku zaba khona kodwa uye wafika wankhangela
inhloti le hantu iroke ibala ivusa ibala abasasi nani makhadi abasasi ivusa ibala intombi sizwana mzuzwana into zwana baba mumuntu dekwala nabo emnengeze kalindu yini ayenzeka lo la moya kwayeka la moya hayi ungano lo ngabona ungathi khoyiswa bengona kuthwayo wayeki ngimela baba kangamelela ngithi wena into bakuphe dala lifike la dala lifike Bafana kazameni isitulo man bafana please madoda. Ule ngate. Ngapha chief kuphela. Nomje. Tutu. Bole. Buze bakwaDamani silapha namhlanje kwalomzukulwana welikhaya. Umzukulwana kaBafo noMadlamini. Isizukulwana sesizukulwana sasematolweni. Isizukulwana sakwaDlamini. Isizukulwana soMaduna. Silapha namhlanje sikhupha lenkwenkwe bantu abadala. Imini yayo yongcoliswa ke namhlanje. Njengoba sonke sisazi singukuhlala ba ibisentabeni. Yabuya ngelanga la izolo. Yamkelwa apha ekhayeni. Anduzubonaba. Uzongena umnina wami enveni koko kungene utata. Then sikhulele ukuhlala nabamelwane. Ilonto. Masitama kushe kwisizwe sikaGatebe sikabhuta sikanokalo mafuza afule njengelifu lemvondo emara ndimanelizwi lobulela ndibulela ubuzo bakwaDamani khange sibe nangxaki umntana esekabeni ndibulela abazali bamanqalakade abantwana bebebakhothense sivuliwe isikolo ndibulela amakhankatha amphathe kakuhle umntana ndibulele ukubuza impilo ngotata bangabamelwane ubona kunjani entabeni loo nto ke ibindivuyisa kakhulu indinikeza ithemba mafunza uza kuwe ndodana uyabona ke mntanam incinci le nto ububudoda mntanam indoda ngezenzo
umazeke uzibonakalise kubudoda bakho ngezinto zawuthi ngezinto oyawuthi uzenze. Ndivuyela into enye ke mntanam, ungumntanam nje ngegama, kona ngumntakabhuti. Uba ndiyakhumbula kakuhle waba phantsi kwesandla sikabhuti uqala grade 2 grade 1. Andizange ndahlala nawe into engange-6 months nanini. Ndifuna ke mntanam uziwazi le nto ke, oyena mntu ukwenze indoda namhlanje ngubhuti. Andithi ke mntanam uzohamba uqhayisa ngobudoda bakho kulo lonke ilizwe. Ubudoda ayonto qhayisa. Uzugade ke mntanam amagama athi igugu lingabalikhulu umbombo uyaqhosha. Apha kolithango lwakwenu ungenziwe ngeenkabi zenkomo ezimbini, into engazange ndayibona apha ekhaya. Izingenzi ke loo nto mntanam ube ngumntana ongathobekanga. Okokugqibela ndicela into enye kuwe mntanam, uzihloniphe umntu, uzihloniphe le nto ingumntu. Noba ikuxabiso elingakanani, noba uthi xa uyibeke esikalini uyifumanise ingakanani, into ebalulekileyo umntu uyahlonitshwa. Uze wenze le nto ke mntanam, uba umhloniphile umntu baza kuhlonipha abantu. Ube uyabathanda abantu, abantu baza kuthanda. Tsho ndini. Udamana basekhaya abantu bonke bethu abakhona apha andibamde kulo mzukwana wabo lifu lifu jonga phansi lifu jonga phansi majonga kum ya lifu zintathu ngoma zimbini endinika zona ndakuthenga isiduko sethu athi ngulifu lemvula uba ke ligama lihuqa phansi uzabe wonke umntu kade umhlazile 2 iqhaza sakho ndisazi kakuhle andisithembanga kodwa khunto ethi isila senkosi ubona mhla ligquthayo ungena kwakho apha usoluka entabeni begqutha ndoda ungaze ebomini bakho ubani abantu ababiza intaleke ezantsi ungazimlibali ebomini bakho xa kho into pha kuseza unkomo kwakuseza unkomo uye pha engasemva ebe lapha ezowulwa umkhosi ogonqo hlala sivingwa lapha bokogonqo kunzima tandikhasibe wezapha efika ebuthongweni eluxaba ngasentlapha wezapha efika ebuthongweni yabona bona ligqutha loo mini leyo bona ke kuthiwa silengaligquthayo bona ke uzubuze ke bodala bakuba isike senkuku yagqutha kuthiwa uthina loo nto leyo okugqibela ndiyagqutha ke ngoku ungaze ebomini bakho ubalebe lootata akho bobabini loodabawo bakho ligqibile enkosi. Mna kukwenza nje nobulela amandla elikhaya ingengomandla wam nothenjwa lelikhaya landinikeza inxaxheba uba mandikhulise umntana. Ndizamile bengekho lula, sinengomso esingalaziba lothetha lisibeke phi. Ngamandla kaThixo namandla omthandazo wabazali belikhaya sikule ndawo namhlanje. Ndigqibile khulela kubuzwe. Uyo ngena nyana kholo utheni si Yesu amamntana mntu utheni igeme yenu ngoku Lifu nyana shwabana yabona ngokutata nje ubone ihlali kumana ethathe inxaxheba athi sizaba lapha kwaRhadebe ngoba kwaRhadebe namhlanje kwenziwa indoda njengoba utata selethile umuntu othi xa evile ayikhutshelwa phepha indoda ithi yawuva uba yoyena ithatha ibhatyi yayo ithi mandiyomamela uba kwenzeka
yiyo le nto ubona ootata belapha bazongqina namhlanje uba apha kwarhadebe namhlanje kwenziwe into. Yabona ke nyana, andinguye nomntu ke ngoba wena ngumntana esikolo, akho nto futhi ke umntakwethu awakhe wasiripotela yona wathi hayi umntana akalawuleki akathini. Siyakwazi uba ungumntana othobelayo, uzuyibambe kulaa ndawo leshwabata. Uthi futhi ke ikhona into mhlawumbi uyabona ukuthi utata kwaze kwathini senditsho nayo inamba yam uyandazi. Uthi jo ikhona into esingavani ngayo apha notata senditsho khawungenelele tata omdala. Ndizama uthi ke shwabata uzungasiphuki namhlanje singamangqina apha ekhaya wenziwe into mandine. Hayi ke mfowam ngingene nam umhle ufana ngalaa mini ufika phaa kuni ufuna iphepha mntanam umphethe kakuhle lo mntana umsebenzi wakho uyawubhala nasemazulwini wenze into inye nje ingongoma endingathetha kuyo mna ngobudoda inye qha qwaba itekisi endawuma kuyo ethi ubudoda kuthabatha nje uxanduva qha xanduva nje kuphela uzazi uba luxanduva qha olu ndiluthabathayo ayibobumnandi. Uyabona ke xa kuyalwayo ke khona amakrwalanye abakhona ndiyathanda xa kabe khona nasebuhlanje akayive isintsomputhe esisimakuso ethi indoda inexanduva lokugada isizwe sayo. Uba kuthiwa umkhosi uza ngapha indoda izikrweqe zayo secala kwayo ilwe notshaba okhala ixilongo amadoda athi inqwada alala ndawoninye alindele ulwa nomkhosi. Indoda ungumntu ogada abantwana nabafazi, ababethwa abantwana nabafazi, akulawulwa ngagqudu. Njengoba sigilana nje singevani maxa wambi akusuka ubana senza into engafananga uba siyayenza, senza into esiyifaneleyo ngoba uThixo usinike ingqondo sonke. Kodwa besizidenge sonke ngesingaxabani ngayo esawufana neegusha zonke zihambe nje ziyotshona ngapha zitye ngapha phinde rhawule sibuye. Kodwa kwenzeki loo yile nto ke ngoku kufuneka ke ummamele nomnye umntu othethayo, ulivavanye uluvo lomnye umntu othethayo, ulujonge uba likwikhabathiso loba ungabeka phi wena. Indoda ithabatha uxanduva loba noba ubuphi usebholeni uphi alitshoni ilanga indoda ingekho kwayo. Ayithi laa nto awuphindwana kodwa uzowujonga uba wonke umcimbi ulungile, impahla ivalelwe, abantwana batyile, akho sikhalo izinja, yonke into ityile. Noba uphinde wahamba ke waya kwezakho iindawo, kodwa ke eyona nto ibalulekileyo ofuneka uyazi uba xa uthatha ubudoda uthatha uxanduva kuphela. Ayiba nintsi yam itekisi imi yakho ethi uthabatha nje uxanduva namhlanje. Kwala eliya nikhangatha lingumama. Oh ake zamako phela manje lo mbuzo lefu ngutata kumzamo sekuthiwe ngodata usuhloniphe umuntu ngomso unxiba kwakho ibhluku uthwapha kutata akubone imoto uyothatha ithwazi yevuja phaa umzo omso yethu unxiba nje kusasa uvuka kwakho ubone imoto uhambe uthatha ithwazi kumzo azikho nje sigqibile. Enkosi kamama nyana mna utata wakho endimaziyo nangiya ngubhuti andimazi lwa nothi nakanye ndakhe ndemve nesikhalazo ngawe. Ndicela kulaa mazwi katshifu njeba ngoku sithiwa yindoda
ayithethi loo nto intoba uzoba mdala kunabantu bakhulisileyo okanye uzoba nelizwi ngaphezu kwabo. Ubudoda lixanduva. Loo nto leyo funeka ihlala apha kule ntloko uyazi lixanduva. Abantu basetyhini funeka ubanakekele. Ipartner yakho izawukhuselwa nguwe, abantwana bakowenu bazokhuselwa nguwe. Njengoba kuthiwa yindoda nje namhlanje, ayithethi into yoba xa ndithetha uzophindisa, ayithethi into yoba xa ndithetha uzawuba yindoda. Funeka uzazi uba usengumntana apho nditshintshileyo. Uzumhoya ubhuti, nguye okhulisileyo endimaziyo nje uba ndisitsho kuwe ndisithi nangu utata wakho endimaziyo lapha endlini kwakho. Andimazi lwakho, andimazi lwa utata lwakho. Endimaziyo ngulo, umkhathalele ndoda. Uhlale uthozame ngale ndlela ndikwazi ukuyiyo. Zange ndeva nakanye ibhuti ethetha ngawo ngento ezigwenxa ozenzayo. Uhlale ungulo mntu unguye, ndiyakucela. Kuba kaloku siphila kwixesha elibi. Abantwana athi sokukhutshwa yindoda, athi fana uba angakwazi uba azise isandla kuwe, athethe nakanjani indlela afuna uthetha ngayo. Ungabi ngomnye wabo, uphume kwesaa statistics. Lifu lemvula mna ndifuna ukuthi xa uhleli apha namaqhandi lo mduba walapha kwaRhadebe kwaMthimkhulu, ndicela uyazi ukuthi lo mzi umzi katamkhulu wakho ukowenu. Ndifuna uyazi ukuthi lo mzi awuvelanga uba khona apha usuka ngapha komlambo eJojweni, uze uthi ootata bakho xa besithi bayahamba baye eJojweni bayokwenza imicimbi, bayazi ukuthi baza kunozala beli khaya okudlula umcimbi. Uze wena ungayibalekeli loo nto, uyithathe nayo responsibility, ubancedise uyoyenza imicimbi kwafuneka benze imicimbi ekhayeni kwecala. Ungathi ungowaphayana kulapha kowenu, awuphelanga balapha kowenu qha. Lo mzi usuke eJojweni kwadlula umcimbi. Ndicela uba kuyihlala ntoni mntwana wam. Xa unguRhadebe uba nentsika apho usuka khona, uzazi ukungubani, uze wena ube ngulifu lemvula. Uyandizwa kothini? Awuzuba mntakwethu, umntakwethu wagqibile apha, otamkhulu abantu bawagqibile, nanti chamakho. Ade. Akamanje. Mntana bekhase lapha phambili. Lokho kulifu. Usithi phambili ila. Cinge umuntu. Ayefike eJojweni. Bethi. Kulele ngapha mntana mkhulu. Thetha nje lo apha kwasi njengoba ndihleli nawo apha kwasi uzoncede nje hayi ungabi nayo itshomi mntanam, iyammohla umntu. Ngokunikwe imvume okanye isidanga soba uyindoda. Akhona kamadoda apha angoyise. Indoda iyahleba kuyise. Titata ndinale ngxaki. Ithetha nobabini niza kuxelela kuyise uba bekangaphi. Wenze loo nto. Bulela nje qha uba
ululamele uba kuthi ube yindoda. Sibonile, sijongile, sisakujongile. Sizawuhlala sikujongile. Kangatha izothatha apha thatha i-20 rand endisoka le nkwenkwe izithenge ngayo amakhangathi ndiyayazi ikhangathi elilapha leli belipheka lilweni ndinika lona kaloku bendihlela apha sengile ikhangathi eli belipheka kuba ke khange uzise kulinge mfana ungakulinge mfana Ecco, vai voi! Hey, asal berapa?
Good, fine as you done. Good.
phepha. Sothula. Athathe indlela ngoba ikhamera. Selisambela. Acho nasela nase scout. Nase scout. Siko. Kama impilo yami yonke ke le. Nethi babisana. Emon. Asinibambe bonozana. Ngamahlubi kodwa nisuka apha ningaba lapha nje. Ewe kodwa ke enize lapha masiyibulele. Ngokuthi mhlawumbe nizokwenza inkxaso kweli khaya ningalamahalini. Sithe loo nto masiyibulele kakhulu. Wasibulele ukuba nisuka kwalapho singaba la.
Hayi. Nanibale kwami. Khola ngababala kawukanye.
Good. Ukuthi abayibaleka ekamera kodwa bazemgidini. Anibazama balekayo. Kodwa bazemgidini. Bazemgidini bazime. Yathi mandiyeka truwes bana. Ngimthathele i-voucher pha. Ngimthathele ke sisi i-voucher ye-1,000. Alala! Ngibena thibalo ibhala pha phakathi. Uba 1,000 rand from Mrs. Tana. Yero nto ndithi ngena amanqindi undibhepha. Ngikhathele nje into ubisi namhlanje. Ngolo mumo lakhe bethu. Wena!
Yabanda le ngoma. Molweni bazali bam. Molweni apha kwaRhadebe. Good. Hayi ndithi nam ndithunywa likhaya nditapha ekhaya. Thathani ibhatyi zenu nizikhulule nihlale phantsi nonwabe. Siyabulela ukungena kwenu. Siyabulela ukuthi xa beniye nafumana iphepha kwathi ekhaya ikhona into eyenzekayo. Nikwazile izinto ezininzi phandle apha kodwa ningabona nikwazile nazofika. Nafika nisiphathele oku kutya. Sithi sike silikhaya siyabulela kubantu abangenayo. Nonwabe. Izawungena iti, izawungena enye into wonke nizawujonga. Andizuwenza mali. Siyabulela. Sawuye kuhambe nemoto sibona ngathi right iye akwenzakala lapha xa ubaluwe nemoto Shashaloza. Bayaqumba abadada. Hayi bayaqumba. Aqonjwe evidweni. Kuyanconywa evidweni. Ulapha emgidini. Napha. Thuka ufika kwakhe. Ngithuka. Akazi. Shashaloza. Ubuqumbu liyaza uqumba ku YouTube. Uyaza uqumba ku YouTube. Okay. Uya ku YouTube. Baza kuthatha abantu bakwenza content uzawubona utrend ku YouTube lo. Uzawutrenda uqumbe. Uzoqumba uzawutrenda ku YouTube.